mok kok na tuye asuk lai mani sakang ni sal rogo o committee language committee mok language committee na tuye asuk lai ka thang nai meeting ni je minus rok tam tam klaja ka borno sangam jog lai ka am jogoi nai nukha je teacher appointment mok romi bisingo mok kok na frungan bagai abo file rohor jaka saka kai bike lai mok kok no teibo saka utlang man suinani khainani kai okok bai literature publication khainani kai koborok mok halam kuki mizo bebak ni bagoi no kaisa dictionary len bagoi age no kok sabjaka kai abono snamnani bagoi bahagli snam daknai aborok tini kok salaika jani jani english to mok english to kok borok english to halam kai english to chakma gabono no kaisa jaga tibi oi dictionary snam dak o kok rok ni ba halam mot mo jaga kai tini sum kok salai lekha je literature no tuye kaisa chai bono panda khainani bagoi o panda wo nini culture custom kai cultural evening chamung numu jani jani na tuye food stall rok lai bisibo waisa khainani bagoi koila khumulungo khlai jaga no abono kai ulokan kai khumulung sibia Tripura Haste plus TTITC ni kubun amsayo ba bono thangthang oro simi kleka ge oro boro phaina nango thangna nango tongnan nango ge jotto ni thayono jotto community ni tongmani thayono bono klainani bagai wansuk yagai wansuk mani to yagona khano haipana bono implementation me klainani tabu kokha aise tini Tripura Hastebo tai TTITCO je communities tongmani boroni bagai boroni kok nabo kok borno prungjak ma hai prungnani mok to already 47 school of prungjak tongo chakma ge 87 school of prungjak tongo amotine sum gamor mate usya bahai klai teibo bono kaham klai prungmanani kai chi miawo sajaka chakma kok bai je class ngani abo no ngai last period seri jakum ngai baksa ngai last period ngai tamanya bo thango ngai teacher bawon bagai niyuk nya ko gaboro me bebak no am jagoi chini oroni me je juda juda kok bai kok sanai rami kok no buskang kutlang thangnan bagai development kainan bagai TTITC ni luazima bai sini wagar ni wansuk mumbai sang jatana abono samung thanglai ini bo abahaino mok kok na thui language na thui sumaro asuk lai